Kwi-art project kwenziwa i-pentagon nge-construction paper, isikwe yenziwe izilayi ezilinganayo eziyi-5. Kwezi zilayi eziyi-5 ezimbini ziyasuswa. Bhala le ndawo eshiyekileyo kule pentagon njenge-fraction. Ndizawudrowa i-pentagon yam. I-pentagon inamacala ayi-5 alinganayo. Kulena i-pentagon ndizawuzama ukuyenza ibe ngathi ayalingana amacala wam. Injena i-pentagon. Ngathi kunzima ukuyidrowa le pentagon, kodwa ke nantsi. Nantso ke i-pentagon yam. Nantsi i-pentagon yam yenziwa ingamacala ayi-5. Uyayibona? Yile nto kuthiwa yi-pentagon. Kuthiwa iyasikwa, yenziwa izilayi eziyi-5 ezilinganayo. Ndizawuzisika ke nam izipisi eziyi-5. 2, ziyi-3, ziyi-4, ziyi-5. Ungazicinga ke ngoku uba zonke ziyalingana noba ingabonakali kanjalo. Kuthiwe ke ngoku ezimbini izilayi apha ziyasuswa. Ndifuna ke ngoku ukususa zibe mbini izilayi. Nasi ndizosusa esi, ndisuse nesi sinye sisecaleni kwaso. Nazi. Bathi ke ngoku masibhale le ndawo eshiyekileyo kule pentagon njenge-fraction. Sifuna ukubhala le ndawo eshiyekileyo xa sowususe ezi zilayi eziyi-2. Nazi izilayi ezishiyekileyo, sesi nesi nesiya. Ziyi-3 izilayi ezishiyekileyo. Ziyi-3 izilayi ezishiyekileyo. Kwizilayi ebezingaphi? Zingaphi izilayi ezikwi-pentagon yethu? Kuyo yonke xa iphelele. I-pentagon yethu xa iphelele nantsi, 1, 2, 3, 4, 5. Ziyi-5 izilayi zethu kule pentagon xa iphelele ungekasusi nto. So ziyi-3 ezishiyekileyo kwizilayi eziyi-5 xa ibiphelele. Ungathi ke ngoku una 3 over 5 okanye uthi 3/5 ze-pentagon yakho zishiyekile. Kushiyeke 3 over 5 kwi-pentagon yethu ngoba ususe izilayi ezimbini washiyeka nezintathu kule pentagon yethu.